Tide, November 27th, 2020. The good old days. Di tɔpik we a wan mek wi dil wit tide na the good old days. Yu no se wi bin stat wit wi yɔŋ years dɛn na Sierra Leone. Dɛn wi bin dɔn du the teenage years. Bɔt di las tɛm on the good old days, wi bin chuz fɔ du Leone Stars bikɔs da de de, Leone Stars bin ple Nigeria. So tide wi de go bak to usay wi bin de. Wetin na bin yu yon anticipation fɔ either we yu 18 years of age ɔ we yu 21 years of age in Sierra Leone, growing up? Ivin if yu early years dɛn yu du am na Salone, yu nɔ 18 na Salone, ɔ yu nɔ 21 na Salone, akɔdin to di ej we yu bin put, se mi, wit ɔl wetin dɛn de du mi so, ɔ wit ɔl dis ɛn dat ɛn what not, we a 18, na dis a go du. Na wich ej yu bin de luk fɔwɔd to na Salone growing up? Like I said again, ivin if da ej de nɔ mit yu na Salone, mebi yu travul out of Sierra Leone, bɔt mebi we yu travul awt, da wan de bin chenj. Ɔ we yu bin de na Salone, di ej bin mit yu de. Bikɔs sɔmtɛm dɛn kin se, "O, na we pɔsin 18, na i big na Salone." Sɔm man se, "Na we 21, na yu ebul tek disishɔn na Salone." So wich ej yu we yu bin de gro ɔp? Bikɔs wi dɔn du di younger age, wi dɔn kɔmɔt de, wi kam, wi dɔn du di teenage. So in teenage fɔ transition, na dan de a wan mek wi tɔk abawt tide. I hope yu gɛt mi klia. As a teenager, us ej yu bin de luk at se, we a 18, ɔ we a 21, ɔ whichever nɔmba yu bin gi yusɛf? Ɛn wetin na bin yu yon aspiration na layf at that time? Wetin na bin di gol we yu sɛt at that time? Na da wan de na di tɔpik fɔ the good old days tide. Wit wi fɔs kɔla. Yɛs, kɔla, yu kin introdyus yusɛf fɔ wi, plis? Yɛ, mi na Patrick. Yɛs, Patrick. Di kwɛstyɔn, a nɔ no wich ej yu bin de luk at we go sho se yu dɔn grown up. Wɛl, mi, a de luk at the age of 21. 21 na yu bin de luk at. Way 21? Wɛl, bay 21, na de Fritɔŋ dɛn tɛm dɛn de, a was so eager fɔ go London. Oke. A bin so eager at the age of 20. Actually, it was 22. Yu no, dɛn tɛm de MPIC jɔs tek ova. Ɛn opportunity bin de fɔ lɛ Sierra Leonean. Most of ɔl yu nid fɔ du na fɔ bay yu tikɛt fɔ go London. Ɛn dɛn tɛm de mi kɔzin bin de de. Mi papa in big brɔda in pikin, di fɔs kɔzin, dɛn ɔl bin de de. So i se, "Lɛ mi bay tikɛt. Aw a nid fɔ go?" A dɔn bay dis tikɛt. I was so eager. A wan ol yu ɔnda fɔs. So wich ej yu bigin luk at dis 21 naw? Ɔ di 22? Na di tɛm we yu dɔn rich de, bɔt wetin, na frɔm 15 years of age yu de luk se yu a 21? Lɛ mi se frɔm 15. Oke, 15, oke. Frɔm 15, we a bin de, da tɛm a de Liberia, we wi krɔs ova. Dɛn mi fɔs kɔzin dɛn bin dɔn go. We dɛn go, dɛn tɛl mi pa da prɔmis de se, wɛl, we wi go, yu no, Patrick go kam jɔyn wi. Da tɛm i go dɔn big, we i dɔn in skul ɛn ɔl dat. So da tin bin dɔn rɛjista na mi ed naw se yɛs, wan de a mɔs go London, go mit mi kɔzin dɛn. So a bin de wok towards that. A bin de du ɔl di tin, du bɛst, sev mɔni. A de du mi biznɛs we a bin de du. A bin de sev mɔni ɔntil we tɛm rich fɔ lɛ a go, dɛn tɛm dɛn de we a bay di tikɛt, we dis Alaki man, we de na di Speaker of House, go opin big mɔt tɔk se Sierra Leone nɔ de pan wa. Abass Bundu. A nɔ go ɛva fɔgɛt da man de. Wi nɔ ivin ɛnta insay di, dɛn tɛm de Sabena. A nɔ no if yu sabi Sabena Airline. Yɛs, di airline. Sabena, yɛ. Sabena de flay, yu no, fɔ mi go, na mi Air France, na mi French, wetin sɛf, ɔ a tink French ɔ KLM, bɔt wan ɔf dɛm na dɛn bin on am. So wi dɔn bay wi tin. I was so eager da eria se, yɛ, naw misɛf de go London, go mit, yu no, that excitement, ɛvritin. Ova 30 of us we board da flayt de. Usay wi, yu no, as wi de plen, dɛn de tɔk se, wɛl, Sierra Leone nɔ gɛt wa. So a wan no wetin de fɔs. Una go na di iapɔt ɔ di flayt nɔ bin kam atɔl, atɔl? Di flayt nɔ kam. Oke. Di flayt nɔ kam. Wɛn una no se di flayt nɔ gɛt fɔ kam? Na we wi de na iapɔt. So una dɔn lɛf os, una dɔn tɛl baybay, ɛvritin. Ɛvritin. Mi dɔn bay mi tikɛt bikɔs dɛn tɛl mi a fɔ jɔs bay tikɛt. Yu de go, dɛn go gi yu visa na London. That's all was it. Ɛn dɛn tɛl di ɛmbasi mi jɔs tek ova. So based on that, most pipul bin de yuz da opportunity de se, wɛl, British Airways, I mean, di British gɔvmɛnt opin di opportunity fɔ pipul dɛn lɛ dɛn go. Na so di fɔs batch dɛn go, sɛkɔn batch go, tɔd batch go, di fot batch na we dɛn dɔn fɛn ɔt se pipul dɛn dɔn, bikɔs we dɛn bin jɔs opin am, pipul dɛn nɔ bin no. Most pipul nɔ bin no dɛn tɛm dɛn de. Yu no, bikɔs NPRC naw bin de fil se dɛn kam fɔ du bɛtɛ, bɔt pipul dɛn we bin smat, yu no, wi de se dis kɔntri ya, di we we si militri dɔn tek ova so naw, a nɔ tink bɛtɛ go de. So most pipul dɛn we bin gɛt opportunity, pipul dɛn we dɛn gɛt dɛn fambul dɛn na London, bin de tɛl dɛn se, na jɔs bay tikɛt nɔmɔ. We yu kam, dɛn de gi yu visa na ya. Bikɔs until wi na bin Commonwealth kɔntri, na based on, wi na di fifth batch naw we Gɔd tɛl mi. Wɛl, later on we a bigin de mature, a se mebi na Gɔd nɔ want mek a go London bikɔs a no, bɔt da tin de bin pen mi. I was so frustrated bikɔs ɔl mi las las mɔni we a bin gɛt, a dɔn put am bay tikɛt. That was how much we bay tikɛt arawnd dɛn tɛm dɛn de was around 400 and 450 pɔn. Ɛn na bɔku mɔni dɛn tɛm dɛn de fɔ bay tikɛt, di amawnt dɛn de, yu no, ɛn yu lɛf fɔ bay round trip. So da ej dɛn de, di 21 was so frustrating. Ɛn da drim de kam smash by Abass Bundu. Kam sidɔm naw, de tink lɛk wɛn opportunity go kam egen fɔ lɛ mi go ovasi. Yu no, so it was a frustrated yɔŋ man dɛn tɛm dɛn de. Yu no, a bin de du ɔl kayn tin naw, ɔl kayn tɔt bin de kam na mi maynd, stoway. A bin de tink bɔt stoway bikɔs, yu no, a bin gɛt kɔnɛkshɔn fɔ, a bin dɔn wok na Milian, wan ɔf in bot dɛn, we dɛn Korea blackface bot dɛn. Yu no, a de tink ɔl kayn, se we a rich Las Palmas, Kando, ɔ dis, dat. So, ɔl kayn ɔf tin bin de kam na mi ed dɛn tɛm dɛn de, na jɔs nɔmɔ. Bikɔs we da tin de, so na dɛn tɛm de naw dɛn bigin se na aplay fɔ visa naw na High Commissioner, British High Commissioner, Spur Road. Wi go to layn na di bak, anɔda frustration. Ol de, di de de we yu go, dɛn stamp yu visa, se nɔ, yu nɔ gɛt strɔng ɛvidɛns wetin fɔ kɛr yu go London. Dɛn tɛm dɛn de, it was so frustrating, but I get over it when I later turned 22. I was so young, but dɛn naw a dɔn se, wɛl, we a 25, a wan mared. That was my Na di nɛks tagɛt da wan de. Na di nɛks tagɛt, bikɔs a se, as soon as a 25, a wan mared ɛn a wan bɔn mi fɔs pikin. Yu no, so a bigin wok towards that. Te, yu no, i nɔ apin 25. Yu no, i nɔ apin 25, dɛn, yu no, travul naw bigin de tek mi kɔntri to kɔntri, kɔntri to kɔntri naw, te a ɛnd ɔp na Ghana. Bɔt te a de ɛnd ɔp na Ghana naw, a dɔn 30. Dɛn, bay arawnd 31, na naw a mared, a bɔn mi fɔs pikin. Oke. So, which was, i wok towards mi schedule, bikɔs a dɔn se a nɔ wan de insay mi ol ej, a bigin de bɔn. A bigin de tink se, da tɛm a go de ol mi pikin, de ol mi. Na da tɛm de a de bigin de, yu no, de tink. So naw, as the grace of God, as a dɔn 50 naw, so naw, yu no, bikɔs a bɔn 1970, a de luk at dis, a se, wɛl, although a dɔn divɔs, na mek a stil de luk fɔ mi Nancy, yu no. Bɔt a dɔn tɛl di pipul dɛn we de tray fɔ hook mi ɔp. A se a nɔ want uman, nɔ yɔŋ gyal o, bikɔs a nɔ de bɔn egen. A no, a dɔn gɛt mi fo pikin dɛn. A nɔ wan de kam de go de bigin de bay daypa. A dɔn si am na dis kɔntri, aw i frustrating. Especially mi ex, a go de na wokin ples. We as soon as i no di tɛm we a de ɔf, na da tɛm i de kɔl mi se, "Daypa nɔ de o, pas na stɔ." Ɛn mi taya, taya wan. So, which was a challenge. So that is my own experience when mi yɔŋ ɔp. So na in mek a se a nɔ want no yɔŋ gyal anymore. A nɔ rɛdi, a nɔ de luk fɔ pikin. A nɔ want di pɔsin we de luk fɔ pikin. A nɔ want lɛ dɛn kam de prɛshɔ mi egen as mi yon blɔd prɛshɔ de ɔlrɛdi dɔn de kam dɔŋ. A nɔ want de kam fɔ, bikɔs fɔ rez pikin dɛn na dis kɔntri ya, na Gɔd in blɛsin ɛn gres. Definitely. Witawt Gɔd in blɛsin ɛn gres fɔ rez pikin dɛn na dis kɔntri ya, yu go frɔstret, especially wi we nɔ bin gɛt mama, papa, ɔnkul ɔ sista fɔ ɛp wi wit mi yɔŋ wan. Wi bin de ɛkschenj. Mi de wok na mɔnin, di uman de wok na nɛt. Mebi dan de ɔl dɛn kɔntribyut pan mi divɔs wansɛf. Bikɔs tɛm nɔ de, wi nɔ bin de si. Yu no, who knows wetin de du na nɛt? Who knows wetin we de go wok? Tɛm i dɔn kam, wi nɔ de si ich ɔda. We i kɔmɔt wok, we i de slip, mi dɔn gɛt rɛdi, go drɔp di pikin, bɔs dɔn tek di pikin, a dɔn rɛdi fɔ go ɛnta de wok na ɛyapɔt wit American Airlines. A de go 4 a.m. na mɔnin. So di pikin dɛn go dɔn gɛt rɛdi naw, we dɛn wek ɔp, bɔs de jɔs kam frɔnt ɔf wi domɔt. So that is it. The teenage year between 20s and to 30, it was good and bad. Roughly, the civil war bad. A nɔ bin gɛt wan ples. A nɔ bin gɛt fiks abod. A nɔ go lay to yu. A fɔ lɛk yɛri se bɛtɛ de na dis kɔntri, ɛn a rɛdi, a dɔn rɛdi fɔ go. So bifo yu de imajin, insay di 16 kɔntri na West Africa, a dɔn tɔn ɔl. Na Ghana naw a ɛnd ɔp, na we a kam na Amɛrika. So it was the experience that, yu no, sɔm kɔntri dɛn de we a de go, dɛn de trit mi nays. Sɔm kɔntri dɛn de, especially di English kɔntri dɛn, de trit mi nays. Di onli wan we nɔ bin trit mi nays, na di Gambia. Di Gambia, nɔ, a nɔ no wetin, uskayn grɔj dɛn dɔn kam gɛt fɔ Sierra Leoneans dɛn. A nɔ no wetin apin wit dɛn. We dɛn no se yu na Salone man, dɛn dɔn bigin de aras yu wit di pamit. Lɛk se na tif yu de kam tif ɔ yu de kam jɛntri na dɛn ed. Bɔt di French kɔntri dɛn, they were so, sɔm pipul gɛt gud tɛm na Abidjan. Mi, Abidjan, a gɛt gud tɛm de bikɔs di lay lay French we a lan na Conakry, i ɛp mi fɔ sɔvayv na di French kɔntri dɛn de. Yu no, sɔm say dɛn de, yu de go, de manuva, yu de ebul sɔvayv. Bɔt mi tinej ia, as a se, dat 20 to 22, dat London tin i so rɛjista na mi ed. If not to the grace of God, a fɔ dɔn krez. Bikɔs tɛm i dɔn rich, a kam si misɛf, a de smok tumɔs jamba, lɛk se, yu no, if a nɔ go dis London, na day a de day. Yu no, na so i bin dɔn bi. So i nɔ bin izi. Bɔt i tek Gɔd in gres ɛn prea, a ebul put misɛf ɔnda kɔntrol. Bikɔs dɛn tɛm dɛn de, yu dɔn si ɔpɔtyuniti fɔ go. I jɔs lɛk dɛn dɔn dinay yu visa. Ɔl yu dɔn du ɛvritin, dɛn sɔmbɔdi jɔs go kɔnch am. Aw yu go fil? Lɛk dɛn dez ya, sɔmbɔdi de tɛl mi, Amɛrika ad, Amɛrika dis, Amɛrika. Na a tɛl am se, jɔs kip kwayɛt. A se, if dɛn dɔn dinay yu visa na Salone, dɛn na dɛn kɔkɔ dɛn ɔ wich uman dɛn mami dɛn yu go de kɔs so na ɔl de se pipul dɛn nɔ lɛk travul. Naw yu dɔn travul naw, fɔ lɛ yu wok, yu nɔ wan wok. Dɛn yu de se Amɛrika ad. So the teenage year was fun, as I say, and hard for me. A nɔ no fɔ ɔda pɔsin yon pasɔnaliti, wetin dɛn go tru. Ɔlman yon stori difrɛn, ɛn ɔlman yon ɛkspiriɛns difrɛn. Thank you. Thank you very much, Patrick. Yes, sir. Yɛs, kɔla, yu kin introdyus yusɛf fɔ wi, pliz. Yeah, Triple A, dis na Kadiyaba. Yɛs, Kadiyaba. Wich ej we yu bin de luk at? 21. Why 21? Patrick mek a, I know, right? Luk lɛk a nɔ bin siriɔs. I mek a luk lɛk a nɔ bin siriɔs. Well, actually, mi, I grew up in a household we, yu no, wi jɔs de wɛr trɔsis ɛn drɛs, yu ɔndastand? So mi mama go Canada, dɛn wi ɛnd ɔp fɔ go de wit mi grani na Kono. Bɔt a de si dɛn ful ɔf pikin dɛn ɔltɛm de wɛr dɔkɛt ɛn lapa. Wi nɔ de wɛr dɛn tin dɛn de. Pas de wɛr jins ɔ T-shirt, dɛn tin dɛn de. So a bin ɔlwez se, a wan wɛr dɔkɛt ɛn lapa. Misɛf wan mek lɛk a gron. So mi grani bin de ɔlwez se, pas yu 21, yu gɛt rayt fɔ drɛs di we we yu wan drɛs. So a bin de luk fɔwad to dat. Se mi as at 21, so a de go mek dɛn sew dɔkɛt ɛn lapa fɔ mi. So at what age dat wan de? A bin de arawnd, a tink, 12 ɔ so. Oke. Oke. Yɛ, a se a wan wɛr dɔkɛt ɛn lapa, bɔt unfortunately, a ɛnd ɔp fɔ kam Amɛrika bifo a tɔn 21. So naw a de wɛr bɔku dɔkɛt ɛn lapa. Dat wan. Nɔ, oke. A wan no naw, we yu kam Amɛrika, yu bin stil gɛt di dɔkɛt ɛn lapa ideology, ɔ yu chenj am, yu bin lɛf am na Salon? Yɛ, bɔt a chenj am. Definitely, a chenj am. As yu de ɛnta di plen, naw yu lɛf dat dɔkɛt ɛn lapa na Salon. Yu nɔ gɛt dat aydia egen. Pas later on in life, yu no, bikɔs wi de na ya, so wi wan gɛt in tɔch wit wi African heritage. Dɛn bigin wɛr Africana, yu no, African costume and stuff like that. But that was my thing. A se, as at 21 so, a de bigin wɛr dɔkɛt ɛn lapa. Dɔkɛt ɛn lapa. Oke. Yɛs. Bɔt Patrick bin tu siriɔs. Na in mek i wɛr. I know, right? Patrick was too serious for somebody at the age of 21. I'm like, damn. Okay. Thank you very much, Kadiaba. All right, thank you. Okay. Yeah. Bye. Yɛs, kɔla, yu kin introdyus yusɛf fɔ wi, plis. Yɛs, mi na Martha Eronobi, a de na Delaware, USA. Yɛs, Martha, wich ej yu bin de luk at? Wɛl, mi bin de luk at 21 bikɔs na di ej dat we dɛn se na yu de old enough, you know, to be on your own. Na Salon, exactly. So at what age yu bigin fokɔs ɔn 21? Wɛl, actually, at 16, a bin de luk fɔwad to 18 bikɔs dat na di prɔmis we mi mama bin gi mi, se dɛn go du mi batde, bikɔs ɛvribɔdi de sɛlibret in batde arawnd mi, bɔt mi nɔ bin gɛt di opportunity fɔ sɛlibret batde. So i prɔmis se we a 18. Bɔt by then, dɛn nɔ de na Salon egen, dɛn de na Amɛrika, mi de na Salon. So a bin de luk fɔwad fɔ dat 18 years batde de, and indeed, i nɔ fel. We mi 18 years batde kam, a tink a bin de na Kissy Road to mi uncle ɛn auntie. I bin rili fɔn bikɔs di drɛs we dɛn sɛn fɔ mi, na lɛk yawo klos, na so wi de kɔl am yawo klos. Na wayt klos, three sister skirt, yu no, dat na di stayl, na so dɛn de kɔl am three sister, yu no, lɛk layers. Bɔt dat na di ej we a bin de luk fɔwad to fɔ sɛlibret di batde, gɛt ɔl mi frɛn dɛn arawnd so dat, bikɔs mi na bin HP, mi na bin os pikin, yu no, ivin we wi de go skul, we wi kɔmpin ɔl de go lɛk pan variety show ɔ, yu no, lɛk we dɛn kin se dans, a nɔ gɛt opportunity fɔ dat. Even sport, it was really tough, you know. But I was so eager, looking forward for that 18 years of age, bikɔs a no se wans a ebul fɔ sɛlibret mi batde, dɛn a go ebul fɔ jɔyn dɛn skul activity dɛn de, ɛn 21, I'll be old enough to be on my own. So that's my story. All right. Thank you very much, Martha. You're welcome. All right. Bye-bye. Bye. Yɛs, kɔla, yu kin introdyus yusɛf fɔ wi, plis. Dis na Alhaji. Yu de yɛri mi? Yɛs, sa. Yɛs, Alhaji, wich ej yu bin de luk at, sa? See, for me, to be honest with you, I was not thinking about any age. Yu no, a bin de lɛk okonko. Wetin de kam, wetin kam pan yu tide, nak am tide. Tumara go manej insɛf. Yu no, bɔt at the age of 15, you know, I was like finding stuff to do. A de fɛn tin dɛn fɔ du. Yu no, a bin de ɛp wan mami na Jones Street, we bin de sɛl Stabia dɛn. Wi kɔl am Mary Snell. De John Street ɛn Jones Street. So na dat wi bin de drɛg fɔ mek lɛk ends meet. I mean, we yu kɔmɔt na famili we yu nɔ gɛt nɔbɔdi we de na overseas, yu no, yu dɔn dɔn skul, yu de go skul with, like, barefoot. I mean, it was terrible. So it's like there was no plan se, yu no, we a 20, yu no, na dis a wan du. Because, I mean, there was no job opportunity. There was nothing fɔ se, lɛk, yu no, lɛk yu si sɔmbɔdi we de na famili we de gud say, we se, oke, wɛl, yu no, we a de 20, yu no, a wan bi lɛk mi brɔda, fɔ lɛ, yu no, misɛf bigin wok dat wok de ɔ go on, you know, on certain expedition. But there was nothing like that. It was like a kɔmɔt na mɔnin, go fɛn wetin fɔ it, kam na os na nɛt. If yu lɔki, dɛn nɔ bit yu, yu go mit smɔl fud na os. If yu nɔ lɔki, dɛn de bit yu, dɛn yu nɔ mit fud na os. That's how I was raised up. It was very hard, you know, until 2021. Dɛn a stat fɔ bigin du biznɛs. So a bin de go Guinea ɛn bak, waka, trɔst pipul dɛn, fɔ lɛ dɛn pe sɛf. Fɔ lɛ dɛn pe sɛf da mɔni de na prɔblɛm. So it was very, very, very hard during those time, around from 15 to 20 to 21. And even when I was like at 21, that's when mi girlfriend we mi bin dɔn skata how many months kam to mi wit 3 month bɛlɛ. That's where the problem start. I'm telling you. I mean, all that. Just imagine, wi dɔn separate for like 6 months. She came with a 3-month pregnancy. I deny, bɔt yu no wi kɔntri pipul dɛn. Ɛn dɛn dɛn kam, ɔlman put prɛshɔ pan mi se, "That's my son, na mi sɔn da wan, na mi pikin, na mi bɛlɛ, na mi gɛt bɛlɛ." I'm like, wetin rɔng wit yu pipul? But I mean, that time, believe me, a nɔ bin gɛt ɛni em se tide, tide a go fɛn misɛf na Amɛrika. You know, I came in America at the age of 27. And in 2 years later, I joined the military. So I spent like almost 15 years in the military. Thank you for your service, sir. Yes, you're welcome. So I spent a lot of time, mi days na Freetown without doing nothing, just finding hands to mouth because there was no job. Ivin tɛm wi go ple bɔl, wi kam na os, I mean, if yu gɛt fud, yu bay gari, ɔ yu gɛt girlfriend we de sɛl fray fray, bikɔs normally na dat wi bin de fɛt fɔ, girlfriend we de sɛl fray fray. So wi kin at least bay di bad yu go gɛt fray fray we yu kin it. So, I mean, fɔ se a bin gɛt plan, we a se, we a 21, a go mared, ɔ we a 21, a go bi a lɔya, ɔ we a 21. I mean, there was no plan. There was no nothing because, I mean, there was nothing there. You know, ɛn wi ɔl, na dat wi eria de wi gro ɔp. I mean, nɔbɔdi nɔ bin de fil se, you know, I'm gonna be, like, no, like, oke, yu nɔ mɔ de pul stori to usɛf se, mi, I wan bi a doctor. There's nobody bringing dɛn kayn tin dɛn de. Nɔbɔdi nɔ de tɔk dɛn tɔk dɛn de. Because it's like there was no hope. There was no hope when we are growing up. I mean, ɔnkul dɛn, anti dɛn, nɔ we yu go se fɔ se, o, mi anti de na America, ɔ mi anti de na London and stuff like that. Maybe, you know, a go gɛt op, you know, like there was a, like, fɔ se communication go de, dɛn go se, oke, nɔto, a go tray fɔ yu, a de du sɔm paperwork. There was nothing, there was no promises. I mean, I was just growing up like that. But God so help me, when I was growing up, a nɔ bin de smok. A nɔ de drink. A nɔ de go na bad. Yɛs, a bin de go dɔŋ de, yu si pipul bin de dans ɛn de smok, de du ɛvritin. But I was not smoking, I was not drinking, and I just like the fun. And comes 26 years, actually around 22, 23, mi brɔda bigin wok fɔ Intercon, di kɔmpani we a de wok fɔ rayt naw na DC, bɔt i bin de na Guinea. So luckily, dɛn kam lɛk am na di ples de, i sɛn mi tu brɔda dɛn. Di tɛm dɛn we i wan mek naw fɔ lɛ dɛn sɛn mi, na mi tu brɔda dɛn se, no, na dɛn uman dɛn fɔs dɛn fɔ sɛn. Could you imagine? I was right there. I was like, right there. And they're like, no, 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 you gotta bring our wives first. Na wɛf dɛn fɔ kam fɔs. I was so frustrated. I mean, just imagine, yu dɔn si America we dɛn kam tɛl yu se, no, yu nɔ de kɛr it. Na di wɛf dɛn de bring. Oh my goodness. I don't know how I feel. You know, I pray to God with the courage, all that kind of stuff. And so they end up playing for me a lottery. Dɛn ple lɔtri di fɔs tɛm we dɛn ple, and I won it. So in a sense, we mi kam na America, a kam na America with a resident, permanent resident. Yɛs. Dɛn nɔ gɛt am. So dɛn nɔ bin gɛt am. We mi kam, na mi fɔs gɛt am, dɛn nɔ gɛt am. But the thing is, pipul dɛn, dis wɔl, yu ɔndastand, fɔ biliv in Gɔd. Yu no, di stori stat wit, layk, wi famili, di pa de mared layk tri uman dɛn. So we di pa day, di tu uman dɛn, dɛn rɔnawe go na Guinea. Dɛn lɛf wi mama wit wi na Freetown. We were struggling. We were struggling. And so we dis opportunity kam, guess what? Wi ɔl we bin de wit di mami we strɔgul, every each one of us fɛn wisɛf na America. Every each one of us. Wi ɔl kam na America due to mi brɔda in wok we i bin de wok na dat Intercon we i bin de wok fɔ na Guinea, ɛn dɛn so layk so i gi dɛn visa. We dɛn kam, dɛn we wi ple lɔtri. Ɛnitɛm we wi ple fɔ wi, layk we a kam so dɛn ple fɔ mi, we a win. Di following year, dɛn ple, dɛnsɛf win, dɛn go Ivory Coast, dɛn gɛt dɛn visa, dɛn gɛt dɛn permanent stay, dɛn dɛn kam bak. That's how the luck was fɔ da famili de, da patikyula famili. Bɔt fɔ se, lɛk aw a de yɛri ɔda pipul dɛn we de se, mi 21, yu no, a fɔ dɔn du dis, a fɔ dɔn, there was nothing. There was nothing. That's my story. Thank you very much for giving me the opportunity. All right, thank you very much, Alhaji. You're welcome. Yeah. Yɛs, kɔla, yu kin introdyus yusɛf fɔ wi, plis. Dis na Adama frɔm New York, Triple A. Yɛs, Adama. Wich ej yu bin de luk at, ma? I could say the age of 20. 20. Us ej yu bin de we yu bigin luk at 20? I was 16 years old. Oke, so wetin na bin di anticipation fɔ di ej 20? When I was 16, mi older brɔda, i travul na United States. And as you know, Triple A, wi kɔmɔt na po famili. That was a big deal. So my aim was, I always want to have a higher education, all the way even to PhD. That was my aim. So we mi brɔda kam ya, that's all I was thinking about. So a kam na dis kɔntri ya at the age of 17. Bɔt tin nɔ wok di we we a plan. But to tell you the truth, Triple A, di we we mi layf ɛnd ɔp ɛn i stil kɔntinyu, I am content for what I have and what has happened in my life. Okay. Yes. So let me just leave it like that. So I thank you very much. Thank you very much, Adama. Yeah. Yes, thank you. Yeah. Okay. Yɛs, kɔla, yu kin introdyus yusɛf fɔ wi, plis. Yɛ, na mi yu de tɔk to? Yɛs, sa. Yɛ, Triple A, dis na Ayo frɔm US. Yɛs, Ayo, wich ej yu bin de luk at, sa? Mi nɔ bin de luk at no ej. We wi de gro ɔp, wi ɔl, wi fokɔs na fɔ kam ovasi, yu no, so ej nɔ bin de na wi plebuk. Jɔs we di tɛm kam fɔ lɛf, yu no, wi no se wi go lɛf, yu no. Bɔt mi, during my teenage years, you know, I was a bit lucky, you know, bikɔs afta a tek mi O levels, yu no, a bin tap na Wilkinson Road at that time. So Bata faktri bin de na di Wilkinson Road de bay Aberdeen Road Junction. So wan de wi de go dɔŋ, a bin gɛt wan frɛn, af Lebanese, af blak pikin. In papa na in gɛt Sosoliso Bar dɔŋ Wilkinson Road bay Murray Town Junction. So man kin de go de, de bin tɛm wi si di posta na di Bata get, se dɛn de luk fɔ supervisors, yu no, fɔ wok na Bata. So wi sɛn in aplikeshɔn, wi go, sɔm ɔda gay dɛn go, dɛn intavyu mi. Luckily, a ebul fɔ gɛt di jɔb, yu no. Di gay dɛn we bin de wok na di faktri, dɛn go bɔl mi tu, tri tɛm. At da tɛm de, a de dɛn 17, 18 ɔ 19. Yɛ, a de go supavayz man dɛn we na dɛn 40, 45, 50, yu no, it was interesting, yu no, bɔt eventually a gɛt fɔ gɛt dɛn on mi say, yu no, bikɔs fɔs dɛn nɔ bin lɛk mi, se, "Us kayn fityay dis, yu no, dis smɔl bɔbɔ de kam bi wi bɔs," yu no. Bɔt afta a wayl, a gɛt dɛn on mi say, yu no, wi stat prodɔkshɔn, a lan aw fɔ mek shus, sandals, dɛn plastik tin dɛn, bikɔs dɛn de ship dɛn to Guinea, yu no, ɛn Liberia. Ɛn a lan aw fɔ ɔpret di mashin dɛn, ɛn a kin mek all kinds of shoes, leather shoes and all, bikɔs wi lan am frɔm Bata faktri. So, dis Bata faktri na frɔm skrach ɔ dɛn kin kam wit di matirial dɛn, una jɔs de pis ɔltin togɛda? Di Bata, nɔ, wi gɛt di tilaman dɛn we dɛn de kɔt. Dɛn de kɔt ɛn sew ɛn una glu ɔl di sol to di ɛvritin. Wi gɛt di mashin we de du di sols. Dɛn, lɛk di insols, na di wan we di pipul dɛn de kɔt di lɛda ɛn sew. Di sols ɔf di bɔtɔm naw, we dɛn kɔl di sols, da wan na PVC we dɛn de mek di mashin. Di mashin dɛn ɔl gɛt difrɛn difrɛn sayz molds, dɛn kɔl dɛn molds. Dɛn tɔn di PVC into di mashin, i mɛlt, dɔn i go into ɔl di mold dɛn, into difrɛn difrɛn sayz dɛn, yu no. Dɛn afta maybe 1 or 2 minutes, dɛn i gi di sawnd se, "Yes, this has been completed." Sɔmbɔdi opin it, yu no, i gi sɔm kayn sawnd lɛk a, pipul dɛn go, dɛn opin am, dɛn tek ɔf di finished product, yu no, dɛn tek am to di gay dɛn we de klin am, bikɔs wi gɛt gay dɛn we gɛt dɛn shap shap bled dɛn fɔ klin di edges dɛn, yu no. So yu nɔ kin si am. Dɛn frɔm de, dɛn tek am to di gay na di spre but we de spre am. Dɛn put am lɛ i dray. Afta dɛn put am lɛ i dray, dɛn tek am to di gay dɛn we de put di glu. Dɛn put di glu dɔŋ, dɛn put di insoles, yu no. Dɛn dɛn put di tɔp, yu no, di sem we dɛn de du fɔ di shu dɛn, lady shoes ɛn di doctor's coats, ɔl di tin dɛn we wi de mek, yu no. So, ɛn dɛn na di man wok fɔ sɔm wayl de, a tink 1 year, 6 months, te dɛn opin stadium, yu no. A tink dɔŋ de it was gazetted. Wi aplay egen, yu no, a gɛt da jɔb de, Sam Sesay na bin di manija fɔ stadium. I aya mi, yu no, i kam tɛm fɔ lɛf mi biznɛs, yu no. So i trowe mi na di account section. It was like, "Can you add?" I say, "Yes, sir." I se, "Okay, a gɛt 6 months electrical bills. Go awtsay and add them all." So a ad di bil dɛn, a gi am to di sɛkritri. Di sɛkritri se, "Why yu du am so fast?" A se, "Wɛl, na addition, yu no, it's extra, yu no." So egen, a go insay, di pa chɛk ɛn di pa se, "Okay," dɛn a kam stat trenin, yu no, a go stat trenin, dɛn tren mi on bookkeeping, aw fɔ du di ledger and stuff, yu no. Naw a wok de, wok de fɔ sɔm tɛm, dɛn a lɛf, yu no, a kam Amɛrika in the 80s, yu no. So dɛn tɛm dɛn de fɔ kip da bookkeeping de, aw di kuku jumuku bin tan lɛk? Wɛl, dɛn se wetin apin na Vegas, it stays in Vegas. Yu no, perfect one. Bikɔs yu ɔndastand what I mean, yu no, yɛs, bikɔs yu no, a bin jɔs a junior staff, accounts clerk, yu no, jɔs de du paperwork, yu no, wetin de apin na di accountant ɔfis, a nɔ no. So a nɔ go speculate, yu no. Oke. Bɔt sɔmtɛm dɛn se, yu no, we yu de tɔn pamayn na pamayn bɔtul, sɔmtɛm sɔm de lik, ɛ? Ɛn yu go lik am so. Definitely. So we yu kam gɛt da fɔs jɔb, yɛ? Da fɔs jɔb we yu bin gɛt na Bata. Were there added responsibility na os se yu dɔn bigin wok? Or it was just like normal, lɛk aw yu bin dɔn de liv nɔmɔ? Jɔs nɔmal layf. Wetin wi de pan, na jɔs ɛnjɔymɛnt wi de pan. So ɛnjɔymɛnt, wi nɔ bin gɛt tɛm fɔ pɔlitiks, ɔldo wi bin de wach TV, yu no, wi de lisin dɛn, bɔt wi nɔ de pe atɛnshɔn to dɛn bikɔs fɔ wan tin de, wi no se dɛn gay dɛn de nɔ siriɔs. Bikɔs I remember in the 80s, na Abass Bundu kam. Wi si am na TV, yu no, we Shaki de introdyus am, dis na latest gay we de kam du agriculture or so, something like that, yu no. Na in de tide so naw de ala ɔda, yu no. Wi nɔ si wetin i du fɔ di 30-some years we i de. Yu no, wi nɔ de pe atɛnshɔn to dɛn. Anyway, at that age we wi de, na ej de na, a nɔ no if a fɔ se am, na wam wi de wam nɔmɔ. In the evening, wi dɔn kɔmɔt wok, wan man dɔn tek in shawa, yu dɔn sidɔm, yu dɔn it, yu gɛt blak bɔy, wi de ple Scrabble, checkers, ɛn woman biznɛs. That's all. That's all. That's all. Nothing else. Wi nɔ gɛt tɛm fɔ pɔlitiks, yu no. Natin we sɛf, natin we di rɛfyuji dɛn kam frɔm Namibia, yu no. Uman boku. Na soso ɛnjɔymɛnt, bɔt da tin de bin fayn, yu no, compared to wetin sɔm pipul dɛn de go tru naw, bikɔs a tɔk to sɔmbɔdi yɛstade na Salon, in FaceTime. So di pɔsin in yay sink insay, so a se, "Wetin apin wit yu?" I se, "Bɔt na ad tɛm." A se, "Wɛl, i de awtsay, yu no." All right, thank you very much, Ayo. Thank you, sir. Yeah. Okay, thank you. Kadeyaba se Salon bin swit dɛn tɛm dɛn de. Yɛs, kɔla, yu kin introdyus yusɛf fɔ wi, pliz? Hello? Yɛs, sa, yu kin introdyus yusɛf fɔ wi? Oke, sa. Na Aliyu Alim, sa. Aliyu Alim, wich ej yu bin de luk at, sa? To be honest with you, Triple A, mi, a nɔ bin de luk at no ej. A nɔ bin gɛt no ej we a bin de luk at, bikɔs first of all, a nɔ bin ivin gɛt a role model we a go biliv se na dis pɔsin naw a bin wan bi lɛk we a de kam ɔp. Ɛn role model na tin we a lan se i vɛri impɔtant na layf fɔ mi, bikɔs mi dadi, first of all, a nɔ si am ɔntil a tɔn to 15 years of age. Na di fɔs tɛm a gɛt di opportunity fɔ set eyes on mi dadi. So I was not really looking at no age. Just that mɔmi na bin a very strong woman. We, you know, she was not educated, but strong business woman we bin biliv in skul, bin du ɛvritin pɔsibul fɔ lɛ a go skul, which a gi am kudos for that, bikɔs if nɔto fɔ in sek, a wɔnda usay a go ebul tinap tide fɔ tɔk English. When she was the mom, she was the dad by then, you know. So ɔntil di 99 Rebɛl wa, we di Rebɛl dɛn kam na Salone naw, frɔm dɛn tɛm de pipul dɛn, na in dɛn kam destabilize am, because she was not having this sense of banking, financing, you know, everything was at home. Until, you know, whether afta da wa de, you know, dɛn bɔn di os, di Rebɛl dɛn aks fɔ so so mɔni, di kɔmanda de yuz it naw fɔ mek mɔni. So that's how ɔl di mɔni kam go witawt dɛn, you know, threaten fɔ kil. So frɔm dɛn tɛm de naw, Triple A, this is where life starts. Ɛn dɛn tɛm de we a tɛl yu, 99, I was in class 6 fɔ go Form 1. 2000, a go Form 1. Ivin fɔ lɛ yu ivin rez mɔni fɔ mi, fɔ sɛn mi Form 1 naw, things are very tough. This age, I was already 14 years of age. You know, so frɔm dɛn tɛm de, you know, a kin tɔk se this is where life starts. A gɛt fɔ bigin de ɔsul naw fɔ insɛf, lɛ tin dɛn de apin. Bɔt yet stil, a nɔ bin stɔp fɔ go skul. A de ɔsul, sɔntɛm a de go klas na mɔnin, dɛn praymari skul de. Frɔm de a kam, ivin dat de, yu kɛri di sem sɛf, yu no, lɛk we, yu no, na man we dɛn pikin, yɛ, bikɔs dɛn de bi dɛn di lɛs man na skul, di kayn man de sɛl naylɔn bag afta klas, yu no, jɔs fɔ lɛ tins apin, yu no. Na wan discouraged pastor di man bin de gɛt. To be honest with you, yu gɛt fɔ kam sɛl bag, yu no, na in mek di childhood age, Triple A, natin nɔ de we man nɔ sɛl we yu se na, you name it, naylɔn bag, sigrɛt, wata, ays, ɛvritin, yu no. Man sɛl, sɛl, sɛl. So I was not looking forward to no age, to be honest with you. Until las, las, las 15 years. Kɔm mi dadi bin de England ɔl dɛn years de, yu no. Ɔl in layf de England. Nɔ bin wan no fɔk ɔl, aw man gro, aw man big, aw man big. A go, a go wan ia na Salone. Ɛn dɛn mi dadi du fiva, Triple A, de salɛkt tin dɛn. Bɔt we i si mi, a bɔy, a se, wɛl, na pikin dɔn big so. Nɔto mi bin wan no, Triple A. Mɛmba se a bin gɛt mi ɔda brɔda dɛn tu, a gɛt ɔda tu sista dɛn de. Mi na di las wan sɛf na Salone. Yu ɔndastand? So fɔs de, di we i go, yu no, na mi na di lɔki wan. A se naw, yu no, i bigin de, yu no, de ɛp smɔl smɔl, yu gɛt smɔl 10 pɔn, 20 pɔn. So man bigin de fil smɔl smɔl op. This is where hope start coming in. Bikɔs ɛnitɛm a de mɛmba man dɛn smɔl smɔl naw. Mɛmba, yu no, nɔmɔ naw, Triple A, dɛn de, we yu go dɛn pipul dɛn nɔ de, dɛn de England. We yu se, kɔmɔt naw, lɛk laki papa de. Yu dɔn na England fɔ dis, yu no. So the hope was coming. But the good thing was, I never stopped going to school. Even though it was frustrating, di skul we man go, yu ɔndastand, we man sit fɔ, yu nɔ bin ebul go de, ivin we a gɛt gud gred fɔ go de, yu no, because the money was not there for my mom. So na wan discourage dan de we a fɔs gɛt pan skul biznɛs. Bɔt yet, di man nɔ bin stɔp. Man bin stil kɔntinyu fɔ de go. Bɔt dis is where a kam gɛt passion fɔ biznɛs. Di tɛm de we a bigin de du naw biznɛs. Bikɔs mama ɔl in layf na biznɛs uman. Mi nɔto biznɛs, mi na di skul layn de fɔ mi. Yu ɔndastand? And which I never stop. I give God the glory. Yu no, so mi naw bin de rɔn mostly in the business side naw, sayd de go skul smɔl smɔl. Yɛs, so ich naw we di papa bin de tek man smɔl, so biznɛs kam establish simply. Immediately bigin sɛl na Church Street. A de na Church Street naw, yu ɔndastand, a de go skul. Fortunately, by the age of 18, 19, you know, which is very, very important, Triple A, role model, yu ɔndastand? Ɛn yu no, nɔmɔ naw we role model nɔ de, na yu gro ɔp fɔ yusɛf. A man dɛn ɔl de grap ɔp, man de mek, bigin du dɛn biznɛs, yu no, bifo yu bigin tink dis, we yu rɔn na mared, na dɛn bebi bebi biznɛs nɔmɔ. Gɛt dis, bebi, gɛt, ɛn dɛn de we de blɔf wit so. Until las las, by the time a tɔn 20 years, Wi di pan, mi nɔ no wetin kam chɔk in at, bam. A aplay fɔ man naw, na di sem man kam de lɔk di ka England. Kam England naw, yu ɔndastand, yu no, bigin de fɛt am naw smɔl smɔl. Di man dɔn kam na England. So a go tɔk se I was not really looking forward to anything until the miracle of God we mek man kam England. Layf stat frɔm dɛn pɔynt dɛn de. Man fɛt am. So up to now, na in mek a stil gɛt di pashɔn fɔ biznɛs. Bikɔs mi na pɔsin we biliv in biznɛs. Na in mek di tin de pen wi lɛk wi we gɛt biznɛs na Salon de fɛt pipul, dɛn de frɔstret yu ɛvri de, tin we de apin. Bikɔs i de pen wi. Yu no, so na di tin dat wan de, pipul. So na so wi layf gro ɔp o, bɔt wi gi Gɔd di glori. Wi tank Gɔd se wi lan frɔm di strit ɛkspiriɛns. Bikɔs strit ɛkspiriɛns, pipul, ɛn pɔsin nɔ lay pan yu. Ɛn na wan ol PhD. Sɔm man nɔ gɛt strit sɛns. Na in mek sɔm man, yu ɔndastand, we yu gɛt strit sɛns, dɛn yu bak am ɔp wit yu buk sɛns. Trɔs mi, na in dɛn kɔl am radikal sɔmbɔdi. So na so dɛn tin dɛn de apin. Nɔ yu de ful dɛn pipul dɛn de. Bikɔs natin nɔ de we wi nɔ dɔn si na layf, bra. Kɔmɔt na strit frɔm 14 years. Te yu big, na yu de go ɛn mɛn yusɛf, bra. I nɔ fɔni o. Bɔt wi gi Gɔd di glori, bra. So na so mi yon layf go. Thank you very much, Alim. You're welcome, sir. Yeah. A op yu de tek notis ɔf wi kɔla dɛn, wi famili mɛmba dɛn, we de shia dɛn stori bɔt Sierra Leone. Because there was a reason why I chose this particular topic today. I hope yu de gɛt sɔntin out of am, eh? Oke. Alhaji Selassie se, tru tɔk, Alim, we na in na di kɔla, i se yu fɔ bi strit smat fɔ mek am na Salon. Yɛs, kɔla, yu kin introdyus yusɛf fɔ wi, plis? Yeah. Good evening, Triple A. Dis na Abubakar Sesay from Manassas, Virginia. Yɛs, Abubakar, wich ej yu bin de luk at, sa? Mi bin luk at the age of 20. 20. Yeah. Us ej yu bin de we yu bigin luk at 20? Yeah, actually, na between the age of 17, we a bin jɔs de finish ay skul. Yeah, most of mi ay skul na Katolik skul a de go. Yu no se Katolik skul, dɛn nɔ de miks di bɔys ɛn di gyal togɛda. A bigin mi skulin na Makeni, dɛn a go ɛnd am na Kenema. So at the time a si GCE, this was back 1977, di tɛm we dɛn kɔlɛj studɛnt riot bin tek ples na Freetown, well, all over the country. So we di rizɔlt dɛn kam in, a bin a science student. My plan was fɔ stɔdi mɛdisin, fɔ go na di sayɛns fil. So we di rizɔlt dɛn kam, very good result. Ɛn di skul we a bin atɛnd na Kenema, Holy Trinity, na bin lɛk a feeder skul fɔ CKC na Bo fɔ sayɛns studɛnt. Bɔt bikɔs ɔf dɛn studɛnt riot dɛn de, mi ɔnkul we na bin polisman, i bin de wok na Tongo. Na in i disayd se, luk mi, i se no tin, i se, bɔbɔ, i se, i luk lɛk se yu skul wan dɔn dɔn na Mɛnde layn. I se, a wan sɛn yu go Freetown. I se, bikɔs dɛn tin we de apin so, yu nɔto Mɛnde, mek yu nɔ kam sɔfa ɛnitin tumara. So i bin gɛt wan in brɔda we na bin ADC to Prɛsidɛnt Siaka Stevens. Na de i rayt lɛta to am. I se, go to dis man, mek i ɛp yu fɔ gɛt admishɔn na CKC Form 6. Yu no, bɔt coming from upline, sɔm skul dɛn na Freetown, if yu nɔ gɛt a certain last name, di chans dɛn fɔ mek yu go de i vɛri difikɔlt. Bɔt wetin mɔ pwɛl mi at, dis man, a dɔn kɔmɔt Tongo fil, dɔn go Kenema, dɔn kɔmɔt, dɔn go mit am na Kingtom na Freetown. I go gi am dis lɛta frɔm in brɔda na Tongo. I luk at di lɛta, i luk at di GCE rizɔlt. Di fɔs kwɛstyɔn we i aks mi, we pwɛl mi at, i se, "Ɔman, wetin yu wan du wit buk egen? Yu nɔ dɔn lan buk dɔn naw?" Well, da wan de, this guy was the ADC to President Siaka Stevens. Oh man, how I feel that moment. I jɔs pwɛl ɔl mi hopes, ɛvritin jɔs shattered at that moment de. I expected better. So a jɔs tek mi pepa dɛn. Na in a se, well, you know what? Let me go back na Tongo. Meanwhile, a de pan dis poda poda so, a rich na Circular Road, na de a kam dɔŋ, a go mit wan mi fambul. I bin de ɔp Circular Road. Na in i aks mi se, "E, Abu," i se, "dɔn te we a si yu. Usay yu bin de naw?" A se, "Yɛs." A se, "Na Kenema a bin de, na de a bin go finish mi ay skul naw. A se, in fact, na dis mi ɔnkul we de Tongo, a se na in bin sɛn mi to in brɔda naw fɔ kam si if a go fɔ gɛt admission na CKC, na Prince of Wales. I se, bɔt dis man we a go tɛl mi, di kwɛstyɔn we i aks mi, us kayn buk we a wan lan, we a wan lan egen, if a nɔ dɔn lan buk naw. A se, so mi, mi at jɔs pwɛl. Na go a de transfa. A se a de kam go bak na Tongo. Na in di man aks fɔ mi rizɔlt. Na in a gi am. I se. I se nɔtin. I se lɛ wi go to Max Baylor. A nɔ no udat na Max Baylor. A nɔ sabi am. So, ɛn dis man na St. Clair we i go na de. So wi jɔs waka. Na di fɔs tɛm na de we a go na Albert Academy. Academy, yɛ. Yɛs. I go mit dis man, so na in i go ɛksplen di sityueshɔn to Max Baylor. Di man luk am, na in i se, i se dis, i se na PO i sɔpoz fɔ go. I se nɔtin, i se lɛf rizɔlt naw. So i se I will call mi colleague na PO, mek a tɔk to am fɔ yu. I se so go, kam bak, i se kam bak tumara. So, wɛl, mi op dɛn dɔn go ɔp a little bit. Yɛ, bɔt we wi kam bak di following mɔnin, na in Max Taylor tɔk se, wɛl, i se i dɔn kɔl in colleague na Prince of Wales, se di man se i dɔn gɛt di rayt nɔmba we dɛn want fɔ Form 6. Dɛn nɔ go tek ɛni nyu pipul dɛn. So a se, wɛl, a go gɛt fɔ tɔn bak na Kenema. Na in Max Baylor se nɔtin. I se, if yu nɔ maynd, i se, a go gi yu ples na ya if yu want fɔ du di switch. I se, a no se i go bi a little bit challenging fɔ yu. I se, bɔt di kayn rizɔlt we yu gɛt, a no se yu go bi up to the challenge. I se, mek a tɔk to mi wɛf. A tink in wɛf na in na bin di vice principal, Ida Baylor. So i go na di ɔfis, i go sho mi rizɔlt to di ledi, ɛn di ledi se, yɛ, i se, no prɔblɛm. So na in i se, oke, i se, wi de gi yu admission na so. A se, oke. A se, tɛnk yu. A se, bɔt a gɛt fɔ tɔn bak na Kenema. A gɛt fɔ go mit mi ɔnkul. Mek a go pripia fɔ kam. Yɛ, na in i se, oke, no prɔblɛm. A tɛl am se, a nɔ go ivin mit ɔp fɔ kam te sɛkɔn tam. A go kam bigin di sɛkɔn tam. Na in i se, that's fine. So na in a tɔn bak na Kenema, a go na Tongo, a go tɛl mi ɔnkul aw mi ɛn in so-called brɔda pas. Na in dɛn se, wɛl, dɛn se ɔntil yu dɔn gɛt admission na academy, i se no prɔblɛm. I se go bia de. Bɔt dat de jɔs shata ɔl mi drims. So, of course, a bin gɛt fɔ kam academy. A du di 2 years na Form 6 de. I mean, a gɛt fɔ du sɔbjɛkt dɛn we were very strange, we a nɔ du na ay skul. Yɛ. So, fortunately, a dɔn di 2 years. Gɔd mek a go, a gɛt admission na Fourah Bay College. A ɛnd ɔp fɔ stɔdi economics. So na kɔlɛj a de, na de dis mi ɔnkul ya dɛn transfa am kam bak Fritɔŋ. So wan de, na de i tek mi, se lɛ wi go to Mr. Dumbuya. Dat tɛm Siaka Stevens dɔn kɔmɔt awt ɔf di pawa. Na de i kɛr mi go to dis in sem brɔda we bin sɛn mi to initially. Na de wi go na Kingtom, wi go mit am de. In nem John Dumbuya. I go mit am. I se, John, i se, mɛmba dis man? Na in di man se nɔ. I se, na di bɔbɔ dis we a bin sɛn to yu years back fɔ kam ɛp am fɔ gɛt admission na PO. We yu tɛl am se, us buk i wan lan egen? I se, na in, i se i de Fourah Bay College naw. Na in di man se, wetin? Na in i se, yɛs. I se i de Fourah Bay College naw. Of course, di man, i jɔs shek in ed, i put in ed dɔŋ. I nɔ apɔlɔjayz? Yɛ, wetin i gɛt fɔ se? I nɔ apɔlɔjayz. Yɛ, i nɔ apɔlɔjayz. I mean, for me, that was the last time I ever set eyes on him. A nɔ si am egen. Yɛ, bikɔs bay di tɛm a de finish Fourah Bay College, dis mi ɔnkul ya so we bin de Tongo, dɛn dɔn sɛn am go Magburaka. So a se a dɔn di kɔlɛj 4 years. I advays mi se, nɔ, i se we yu kɔmɔt kɔlɛj, yu nɔ go gɛt wok rayt away. I se, so, ɛn sins na tich yu gɛt fɔ tich, i se, way yu nɔ go du di diploma? Na in a se, wɛl, e, na gɔvmɛnt skɔlaship, na fri, gɔvmɛnt de pe fɔ am. A se, so a nɔ maynd. So a du an extra year of diploma. We se a dɔn, bay di tɛm a de finish di diploma, i dɔn kɔntakt di prinsipal dɛn na Magburaka. Wan na bɔys skul, wan na gals skul. I se, mi bɔbɔ de gradyuet. A nɔ no if una nid ɛni teaching assistant na ya so. Dɛn aks am usay na di major eria, i se economics. Na in di prinsipal na bɔys skul, in na bin na Mr. Kamara. I se nɔ, i se i nɔ nid sɔmbɔdi. I se na fɔ aks Musu. Musu na bin di prinsipal fɔ di gals skul na Matura. I se sɔntɛm Musu go nid sɔmbɔdi. In fakt, dis pa, i go fɔ go tek mi na Fritɔŋ. Wi de na di Makeni Lunsar, na de i mit ɔp di prinsipal na Matura. Insɛf bin de go Fritɔŋ. Na de i stɔp am. I bin dɔn tɔk to di prinsipal bɔt mi naw. So wi kam dɔŋ, i go introdyus mi to di prinsipal. Na in di prinsipal se, wɛl, i se, oke, i se, fayn. I se, ɔntil a de go Fritɔŋ, i se, so kam na di skul di following Monday. Yɛ, so di following Monday, a go na di skul, na di tichin pozishɔn a dɔn gɛt so. Yɛ, ɛn di onli ishu we a bin gɛt, we a bin transition frɔm di Catholic skul to, like, academy, it was going to be my first time fɔ sidɔm na klasrum wit uman dɛn. I bin tek mi a while fɔ gɛt used to that bikɔs a nɔ yus fɔ de na klasrum wit female studɛnt. So a bin de shem a whole lot. A nɔ bin de patisipet mɔch na klas just because of that. Bɔt bay di tɛm a go kɔlɛj, I mean, a no se dis na di rialiti a gɛt fɔ sidɔm na klasrum. Wetin yu fil se bin kɔz dat? Wɛl, a nɔ no, jɔs bikɔs na di lack of exposure. I mean, Catholic school, frɔm di tɛm frɔm elementary school up to high school, na dɛn de separet di bɔys ɛn di gals. Na dɛn nɔ de na di sem. Yɛ, a no, bɔt yu gɛt sista dɛn, yu gɛt ɔda say we yu de mingul wit uman dɛn. So wetin bin apin na we kayn klasrum? Bɔt i difrɛn. Di we yu de interact wit yu sista dɛn na os, yu kɔzin dɛn, i difrɛn frɔm we yu go interact wit pipul we de kɔmɔt frɔm difrɛn backgrounds dɛn, yu no? I difrɛn. I mean, not just, and again, sɔntɛm i jɔs mi. Yɛ, a bin jɔs gɛt da shyness de. Yɛ. Yɛ, it was just me. Bɔt bay di tɛm a finish Form 6, a dɔn gɛt ova dat. Wi dɔn gɛt ova dat, oke. Yɛs, we a go fɔ kɔlɛj naw, I mean, da shem, da shyness nɔ bin de egen. Yɛ, so. So da transition we yu bin du so na Albert Academy, yu strɔgul smɔl ɔ yu strɔgul a lot? Wɛl, a strɔgul smɔl bikɔs, again, like I said, a go du sɔbjɛkt dɛn we a nɔ bin, I mean, ridin sɔbjɛkt, gɔvmɛnt ɛn Bible knowledge. A bin gɛt fɔ pik ɔl dɛn tin bikɔs a nɔ no wɛda a gɛt wan we se a go fɔ rid ɛn du. I mean, dɛn gɛt ɔda offers, history, bɔt a nɔ bin fɔ, a se no, dat na wi fɔ du dat de. I mean, a bin dɔn yuz dɛn sayɛns sɔbjɛkt dɛn, biology, chemistry, physics, and maths, yu no. So a go gɛt fɔ du dat de. A jɔs gɛt fɔ manej. I mean, a pas dɛn ɔl fɔ go ɛn frɔm, a pas dɛn ɔl dɔn, I mean, frɔm di advanced level. A bin fɔ mek am, but it was a struggle. Yeah, it was a struggle. All right. Yeah, ɛn wi kɔmɔt na famili dɛn we there was no role model. Nobody. I mean, nɔ gɛt nobɔdi yu luk fɔ we de oversee, we de tɛl yu se dis, dis, du dat, nothing. There was none. It was just you and your drive. That's all. Yeah. So, but thank you very much. All right, thank you very much, Abubakar. Yeah. Wetin yu tink bɔt tide yon program? Di stori dɛn we wi gɛt frɔm famili mɛmba dɛn na ya. Bikɔs nɛtwɔk, yu no se wi na famili. Ɛn? Wetin yu lan frɔm tide yon program? Nancy se in bin de luk fɔwɔd fɔ mek in go na kɔlɛj and away from home. Bikɔs we i gɛt so mɛni brɔda dɛn we dɛn de stɔk ɛvri muv we yu mek. I se, "Trɔst mi, yu go want fɔ go awt at some point." I se, bɔt in gɛt lots of fun, the sense of protection. Frances, i se, "Triple A, sɔm ɔf wi, i nɔ izi fɔ wi o, fɔ gro ɔp na Salon." I se na onli bay Gɔd in blɛsin na in mek sɔm ɔf wi de na Amɛrika rayt naw. Alhaji Selassie, i se, bɔku yut dɛn, we in bin de gro ɔp, dɛn nɔ bin gɛt any point of reference bɔt dɛn ej, wetin yu go mek we go bi a difrɛns. I se pipul dɛn bin jɔs de tink aw fɔ liv day after day, jɔs lɛk wetin di yut dɛn de du tide. Na dɛn de fɛn fɔ dɛnsɛf ɛn nɔ de tink bɔt dɛn ɔ wetin di fyuchɔ go bi lɛk fɔ dɛn pikin dɛn. Umar na Minneapolis se i nɔ lan natin bikɔs i jɔs kam in. Oke. Wɛl, yu go go lisin am bak, sa. Alhaji Selassie, i se, "Triple A, wetin na yu yon stori?" Roberto Samura se, "Never give up in life. One day things will change." Kadiyaba se, "Everyone special in their own ways." Oke, mek a jɔs share smɔl bɔt misɛf. Mi dadi travul, kam na di United States, 1981. Ɛn mi mɔmi sɛf lɛf 1984. 6. So tek am o, dɛn tu tɛm dɛn de, 81 ɛn 86, dɛn dɔn lɛf kam na di United States. A gro ɔp, na in mek a tɛl yu se, lɛk mi, most ɔf di ples dɛn na tɔŋ, a dɔn liv de. Coming up sometimes was fun, sometimes nɔto bin fɔn. Bɔt ej bin de we mi de luk at. Bikɔs we a bigin gɛt sɛns, usay a bin de, a nɔ bin wan de de egen. So wetin mi mɔmi kin tɛl mi, i dɔn let naw, may in soul rest in peace, she did her best. I kin se, oke, wɛl, we yu 18, we yu 18, go de fɔ yusɛf, we yu 18. So mi, a bin dɔn gɛt wan de se we a 18. Bɔt we yu de kam ɔp, yu pipul dɛn de ovasi, and they do care, bikɔs fɔ de ovasi na wan, bɔt fɔ kia bak na anɔda wan. They do care. Sɔm ɔf wi, yɛs, wi no se afta GCE, I'm like, man, ɔl mi bin want fɔ du naw na fɔ go Amɛrika. A dɔn sidɔm. You name the program, I'm ready for that program. You name the program, I'm ready for it. Mi dadi fayl couple of times ɛn se, o, di pepa lɔs, this and that, bla, bla, bla. Tɛm bin kam naw, a sɛtul dɔŋ se, mi, a dɔn du ɔl kayn program. A dɔn go Guinea, a dɔn go Abidjan, ɔl fɔ program fɔ go Amɛrika. Tɛm kam naw, a se, yu no wetin? Forget it. If Amɛrika kam, i kam. Mi, a nɔ go Amɛrika egen. Because you can hardly settle doing anything we yu want fɔ du, bikɔs yu gɛt dis aydia se at any time, program go kɔmɔt, yu de go. Bikɔs yu pipul dɛn de de, yu no? So you have that idea. A, man, a de go. Bɔt tɛm kam naw, a sidɔm, a se, let me find something for myself to do. Yeah? Da tɛm de, Salone myuzik jɔs bigin. Yu gɛt the likes of di tɛm we Jimmy B, ivin bifo Jimmy B kam, Studio J bin de. So dɛn af af studio dɛnsɛf bigin kam ɔp. Na in a tɛl mi mɔmi se, a se mi, bikɔs naw a de fɔ misɛf. A de fɔ misɛf. A bin de naw na Fourah Bay. A bin dɔn go rawnd ɛn rawnd, a kam ɛnd ɔp bak na Fourah Bay. A bin de in the heart of Fourah Bay. A bin de na wan, tu, tri, fo, na fayv bɛdrum os. Na de a bin de. Mi ɛn mi sista. So naw a tɛl mi mɔmi se, a want fɔ opin a studio. A se a want fɔ opin studio. A se, let me get the equipment then and let me be on my own. Oke, bifo dat, lɛ a retract a little. Bifo dat, a gɛt a kɔmpyuta we mi mɔmi sɛn fɔ mi. Dell desktop. Da tɛm de, we yu gɛt Pentium 4 fɔ Salone standard, yu gɛt di highest at that time. Pentium 4 na bin di highest. So, lɛk, ivin if a go Studio J, a de luk dɛn kɔmpyuta lɛk, plis. Mi, so pipul dɛn de se, dɛn de tɔk bɔt mi lebul at that time, se na mi gɛt di bɛst kɔmpyuta na tɔŋ. So ivin di Studio Js dɛn ɛn ɔl dis tin, dɛn nɔ de chalenj mi. A, da gay. So na so a tek kam insay di biznɛs. I see an opening. Yeah? Na a tɔk to mi mɔmi, a se, wɛl, na dis so, if a ebul gɛt dis wan pa di bɛdrum dɛn na di os, a de tɔn am to studio." Dɛn se, "Oke, wɛl, if na dan de yu want fɔ du, nɔto prɔblɛm." A se, bikɔs dat, oke, dɛn bin du da wan de bikɔs a tink a dɔn fɔgɛt di las kɔntri we a bin go we i nɔ wok. So fɔ mek a nɔ bikɔm frustrated, a se, "A man, imajin dɛn fayl fɔ yu, dɛn se di dɔkyumɛnt i lɔs." Daddy God. Nɔto wan tɛm, nɔto tu tɛm o. Bɔt di sem filing, na in kɛr mi go na di United States. Bɔt di early years, yeah? A se, "Okay, well, it's fine." Mi mɔmi gri. A gi am ɔl di equipment dɛn, dɛn bay am, i kam. A tɔn dis rum na di os, a tek am tɔn studio. Dɛn studio bigin wok. A gɛt wan ɔ tu kɔmpyuta dɛn we a de prodyus CD. A bin dɔn tɔk am na ya bifo. Nigerians dɛn, dɛn de du VCD, bɔt nɔto Salone Music. Mi, aks ɛnibɔdi we de pan da biznɛs de na Salone. Dɛn go tɛl yu se mi na bin di fɔs pɔsin we tek Salone, di early days dɛn ɔf Salone Music, we tɔn am to VCD na Salone ɛn bigin fɔ prodyus am. Yɛs, sɔm di atis dɛn na dɛnsɛf sɛf de kam wit am. Dɛn mek compilation, yu gɛt bɔbɔ dɛn we de sɛl na trit. Fɔ di de na os, we a se a nɔ gɛt mɔni, a nɔ gɛt natin to natin. Bak dɛn dez dɛn de o. At least a go de gɛt dɛn 1 milyɔn. We a se a nɔ gɛt natin, we sɛl nɔ de. We di bɔbɔ dɛn kam de se sɛl nɔ de. So business was, man, good. Mi record label, a mek launching na Attouga Mini Stadium tu tɛm. Wan de nɔmɔ, na in mi dadi kɔl mi. I se di program dɔn rɛdi fɔ kam go. Yu no, usay man de tɔn dɔŋ Amɛrika fɔ go. Bikɔs da tɛm de, man, a stɛdi pan misɛf. Mɔni nɔto mi prɔblɛm. Ɛn a kin dɔn yɛri, sɔm de we dɛn kɔl, a se a de slip. "E, yu de slip dis awa? Wɛl, yu go kam sɔfa na Amɛrika." I'm like, man. Na dis mi de go pan. Rayt naw, a gɛt pipul dɛn na mɔnin, ɔlman kam dɛn tek. A gɛt studio atis dɛn de kam, dɛn de du dɛn wok. Mi, a bizi, like, I'm the boss. Na mi dadi se di tin dɔn rayt, so dɛn se fɔ go Senegal. Fɔs tin we kam na maynd, a se, way una nɔ go sɛn mi smɔl sista? A se, mi, a nɔ wan go. A nɔ wan go. A se bikɔs a dɔn go ɛn kam, go ɛn kam, go ɛn kam. Lɛk, a rich to di pɔynt we America was X. A nɔ wan ɛnitin fɔ du wit America. Yɛs, ɛvri ia, yu no, dɛn go sɛn barɛl, go sɛn, lɛk, a kin mek fɔn wit pipul se, mi pɔt sɛf we a de kuk na mi os, na America i kɔmɔt. Bak dɛn tɛm dɛn de. Ivin to di pɔt, mɔmi sɛn ɔltin fɔ wi. Lɛk di os, i se, a wan mek bikɔs una nɔ ebul fɔ kam. Lɛk dɛn de tray fɔ pliz wi bikɔs wi nɔ bin ebul fɔ go. So we di tɛm kam naw, I was like, man, a nɔ kam lɛf ɔl dis o. Ɛn di bebi biznɛs dɛn naw, wi luk am kɔna yanda. A nɔ kam lɛf ɔl dis fɔ kam go America, this and that. Dadi bigin fɔ se, wɛl, yu no wetin, kam fɔs. If yu nɔ lɛk am, yu kin go bak. Na so dɛn tek du mi. Se, kam fɔs. If yu nɔ lɛk am, yu kin go bak. Se, oke, go Senegal. Yɛ. Senegal bak, na a go mit Barbara in kayn. Di uman na di ɛmbasi. Sɔntin we a fɔ go tek 1 wik pan, a go tek 3 mɔnt na Senegal. Di tɛm kam, di de we a de go naw, fil se dɛn de go gi mi visa, dɛn nɔ gi mi. Na a se, yu no wetin? Na in mek a bin dɔn tɛl una se mi, a nɔ want. Lɛ mi go bak na Salon, lɛ a go du mi biznɛs. Na lɛ a jɔs du mi biznɛs saful. Bikɔs dis strɛs, a bin dɔn kɔmɔt pan am, a dɔn go Senegal, a dɔn go Guinea, a dɔn go Sierra, i nɔ wok. Di uman jɔs go tawa pan mi o. I wan du whatever, lɛ dɛn du DNA. Wi du DNA. Imajin, wi du DNA, di DNA rizɔlt kam. She was not the one in charge. A si pan mi fayl, we i tek mi fayl kam, i dɔn stamp approve. DNA approve, a si am na di fayl. Dɔn di uman naw, di kɔnsul we bin de na Senegal, di uman naw de kam aks mi se, i se, we a de luk di tin, i se, wetin mek mi de luk am, in gɛt fɔ du in yon chɛk bak. In gɛt fɔ du in yon chɛk bak. So I was mad. Sikyuriti na in pul mi na do. Security. I was like, no. A se, luk am, it's been approved already. A se, i dɔn apruv ɔlrɛdi. I se, no, in gɛt fɔ du in yon chɛk. Mɛn, da de, frɔm di ɛmbasi to usay a bin tap, a kayn kray. A nɔ kia sɛf. I was so mad. I was so bitter against the woman. Lɛk, a dɔn si dis tin. Una se fɔ du DNA. DNA we de tek lɔng ɛn lɔng, DNA dɔn apin naw. Di tin dɔn kam, i dɔn se approve. Dɛn yu se bak yu want fɔ du anɔda chɛk. Us chɛk yu want fɔ du? E, Dadi Gɔd. A gɛt fɔ nak anɔda 1 mɔnt bak bifo dɛn kɔl mi. Se fɔ go lɛf paspɔt, ɛvritin dɔn. We a go, if yu si mi, a de luk fɔ da uman. Dɛn de tɛl mi se, nɔ go fɔm witnɛs yanda o, lɛ dɛn nɔ kansul dis tin bak. Na se no, da uman de, na mi palava na i want. Dɛn dɛn se, o, fɔ flay frɔm Senegal go wan tɛm. Na se no, a de go bak na Salon. I have a business. A gɛt fɔ go put mi biznɛs in ɔda fɔs bifo a de go. So a go Salon. A tink a bin du wan mɔ lɔnchin. Dɛn a lɛf naw go. We a go, e, Dadi Gɔd. Rich na Amɛrika. A go wit a return ticket. Na in a rich Amɛrika wit. Da mi ritɔn tikɛt, a bin plan o. A se dis, a de go bak. A de go bak na Salon. Misɛf sɛf, mi dadi jɔs sho mi se na yanda na de in bay di tikɛt. A tink a travul kam na di United States November. Di tikɛt na February fɔ ɛkspaya. A go pe. A push di tikɛt bak to Epril. Dɛn se na 2 mɔnt dɛn go ebul push am fɔ. A push am bak to Epril, a pe. Just thinking to say, a de go bak na Salon. Yu no, yu gɛt da aydia. Lɛk Salon, Salon bin stil de in mi. Lɛk, se to tide, mi na wan ɔf di pipul dɛn mi mama kin se, yu, frɔm we yu kam, yu rifyuz fɔ sɛtul na dis kɔntri. I refuse. I just refuse. A tink Salon, a nɔ no wetin Salon du to mi, mɛn. A nɔ no wetin Salon du to mi. Bɔt na wi nɔmɔ lɛk Salon. Salon nɔ luk lɛk wi. Bɔt a rifyuz fɔ sɛtul. A rifyuz fɔ sɛtul. We a min sɛtul, yu no wetin a min. Yu no wetin a min. A go chenj bak di tikɛt. A bigin wok. Di tikɛt i ɛkspaya sɛf, a nɔ no wɛn i ɛkspaya egen. Bɔt ivin we a bigin wok, a bin gɛt a tagɛt. A bin gɛt a tagɛt fɔ go bak na Salon. A bin gɛt a tagɛt ɛn a stil de wok ɔn am. A stil de wok ɔn am. Sɔm pipul se, Triple A, yu gɛt am nays. Nɔ. A jɔs kɔt am shɔt. If yu yɛri wetin a se, a se, mi mɔmi bin de tɛl mi se, we yu 18, yu go muv fɔ yusɛf. So a jɔs kip yanda, lɛ wi jɔs go to di 18 we a muv fɔ misɛf. But it was good. In life, we learn. We learn in life. And some of we, not that, yes, there was, a bin gɛt ɔpɔtyuniti se mi mɔmi bin ebul fɔ sɔpɔt mi. Mi perɛnt dɛn bin ebul fɔ sɔpɔt mi. So, bɔt stil yet, a bin ebul tinap fɔ misɛf. A bin ebul tinap fɔ misɛf. Bikɔs yu gɛt a lot of pipul we wi ɔl de na da sem category de. Dɛn nɔ, bikɔs at the following year, a tink mi mɔmi bin pe fɔ 2 years rent. The following year, na misɛf sɛf pe fɔ di rɛnt. Na misɛf pe fɔ di rɛnt na di os. Bikɔs mi bin de du biznɛs naw. So na dat a de tray fɔ se. Not that it was all rosy, no, it was not. But we learn. We learn. Kadiaba de aks mi, se, "Triple A, yusɛf na 5 years yu bin wan du?" I mean, a nɔ bin wan du 5 years sɛf. A tɛl yu se mi return ticket bin stil de. A go ɛkstɛnd am ɔl. Martha Enobi se wi go stil gɛt wan launching fɔ du na Salone 2021. Di Shaya Network Family Reunion. Oke. Frank Oja se di moment man sɛt yay pan dɔla. Yu fɔ no. Kadiaba de beg fɔ December. Wɛl, wi go si. Bɔt dat na mi yon say growing up. There's a lot of good memories though. There's a lot of good memories. A liv na difrɛn eria dɛn. And there's a lot of not so good memories. A tink a bin tɔk na ya se mi na bin sickle cell trace patient, and there was a time we a bin sik. It was in August. A nɔ go fɔgɛt da de de. Pipul dɛn bin dɔn bigin kray ɔlrɛdi se I'm no more. I'm no more. Fil se a bin dɔn day. Bɔt Gɔd bin se, "Nɔ, a stil de." I think out of some time, I come back. And I'm here. Dat na bin di las, bikɔs if yu no pipul dɛn we gɛt sickle cell, na bin di las sik we a ɛva sik. Bin di las sik we a ɛva sik na Salone. Afta dat, to date, a nɔ ɛva gɛt no major sik egen. No major sik. Even to date now, people can't even recognize me anymore. Because before I was short, I was very, very skinny. Mi risk, yu de si di bon. Bɔt afta da sik de, even before traveling, a bin dɔn bigin gɛt naw, a bin dɔn bigin rɔju. Bɔt a tɛm de, a dɔn fɔgɛt aw ol a bin de. A bin gɛt uman na os ɔl. A gɛt mi fayv bɛdrum. A bin mared man. Triple A, lɛf dɛn tin ya. Yu no, ɛ? Oke, a go lɛf am so. Sabi nɔmɔ pɔsin we de na di entertainment say. Yu gɛt yu smɔl rayd, yu gɛt biznɛs, yu gɛt about fayv to siks bɔbɔ dɛn we de go sɛl. De go sɛl na mɔnin kam ivin tɛm. Ɔlman gɛt in kɔmishɔn. Yu gɛt di artist dɛn yon say. A bin stɛdi bo. We dɛn se go, kam go Amɛrika, a se, "E." So mi dɔn strɔgul, strɔgul te a dɔn ebul tinap, una wan kam dis Amɛrika biznɛs bak. A nɔ wan go. Bɔt naw wi go lɛf ɔltin tide. Umar na Minneapolis se, i se i kin si why I give up. Because I'm serious. I try so many times, so many times. So many times I try. So i rich to tɛm I'm like, fɔgɛt Amɛrika. Una jɔs mek a sɛtul na ya. Dɛn di Amɛrikan kam bak, dɛn dɛn wan go blɔk mi bak. A se, yu si? Dat mek mi nɔ bin wan go de. Lɛ mi jɔs de usay a de saful, a de du mi tin. Yɛ. Matayo nɔ bin se, i se dis 2020, sɔm man de beg se dia lɛ Khadija Bah se duya mek i bi December. Umar Kaba se na April all the way. Hey. Mohammed Kamara se i might de de April, God willing. Yeah? April, o, April. But a nɔ bi se, thanks be to your God for your life. Doctor se, i se having the trait is less severe than having the disease. Yeah. But it's good though. Yeah, America want ɔda tin pan mi as i bɔdi, abeg. Yeah, na wi de go saful. So na so mi yon apin. So yu bin aks fɔ mi yon, a jɔs gi yu smɔl. Princess se lɛ i bi December. Wi go gɛt fɔ vot, lɛ wi si di April pipul dɛn ɛn di December pipul dɛn. A tink se di April pipul dɛn rayt naw dɛn gɛt strɛnt. Triple A jɔs de ɔbzav. Ɔl dɛn nɔmba ya dɛn avelebul o, de. So if pɔsin wan ala mi, i gɛt sɔntin, April, a de de, ya? Wi go de bak tumara. Na so wi go lɔk tide yon. A op se, based on dis program tide, wi gɛt fɔ kam gɛt to tɔk. Wi gɛt fɔ kam gɛt wi tɔk. Dɔkta de vot fɔ December. Dɔkta, yu nɔ no sɛf us December. Nɔto 2020 December o. They are talking about 2021 December. And we are talking about 2021 April. Yu dɔn si? April rayt naw, na in de tɔp di list. Wi go du pat 2, 2021 December. Frɔm Martha, Martha, i se in stori lɔng, i nɔ go ebul fɔ ɛksplen am. Aliyu Alim se, Triple A, se man lɛk wi, wi nɔ gladi o, dis Langtown ɛn Pado biznɛs. Nɔ, dɛn gɛt fɔ opin am. Dɛn nid fɔ opin am bikɔs dis, a nɔ tɔk sɛf. A nɔ tɔk. A nɔ tɔk sɛf. Dɔkta, in de vot fɔ bot December. Fɔ rayt naw, April 2021. Wi gɛt December 2021. Oke. Wi kin du pat 1 insay April 2021, dɛn pat 2 insay December 2021. Bɔt fɔ naw, April yon. Wi sɛt. Nɔ, dan de yon, wi sɛt April 2021. Na de wi de bigin fɔs, di 60th anivasari. Wi go fɛn we fɔ sɛlibret am. Ɛn ɛni kayn we, wi de fɛn we wi sɛlibret am wi yon we ɔlso. Yu si, a nɔ tɔk sɛf, lɛ dɛn nɔ se Triple A. A lɛf am so. Timbuktu se if in gɛt dans na Kalangba, if i invayt mi if a de kam. Yɛ, provayd di transpɔt nɔmɔ. Provayd di transpɔt. Provayd di transpɔt nɔmɔ, a de kam. Bɔt April 2021, a tink se a lot of pipul plan sɔntin. Bɔt mi, a nɔ go tek di lid. Bɔt if una invayt mi, if sɔmbɔdi want fɔ tek di lid, let us have something in Sierra Leone. Definitely, bikɔs wetin du di las tɛm, 2019, wi bin plan dat, i nɔ bin kam to pas. So na in mek mi nɔ wan de tek di lid egen. Sɔmbɔdi tek di lid nɔmɔ, provayd wi a venue. Yeah, I think we can do that. We can do that. Wi kin ebul du dat. Na lɛ wi plan am wɛl. Ɛn dis tɛm, i luk lɛk se na bɔku man dɛn gɛt fɔ de de. So a biliv se wi di man dɛn, wi mɔs mit ɔp one way or the other. Wi mɔs jam bɔdi. Nɔ, lɛf am de so fɔs nɔmɔ. Bɔt 2021 Epril, wi go de Salon. Di wan dɛn we se 2021 Disɛmba, i kin stil pɔsibul bak. Dat de na pat 2. Bɔt lɛ wi bigin pat 1 fɔs. So dɔktɔ se fɔ vot. Alhaji se if wi go mit na stadium ɔ sɔm say. Nɔ, wi go plan am. Wi go plan am. Yu no wetin? Lɛ wi wet fɔs, bɔt lɛ dɛn waya dɔn go. Di wan dɛn we gɛt fɔ go dis 2020 Disɛmba, lɛ dɛn fɔs dɔn go. Dɛn wi go stat wit planin. Lɛ mi se January 2021 fɔ wi we de go Epril. Ɛn wi go kriet WhatsApp grup we wi de fala ɔl wetin na di plans, aw wi want fɔ du wi tins. Na so a tink o. Christiana Cole sɛf se in stori lɔng. Na in mek i nɔ de tɔk. Oke. Wisɛf wi yon lɔng o, bɔt misɛf, yu no se a kɔt kɔt am. Una ɔl we wan gi wi da lɔng stori ɛkskyuz. Nɔ, wi want am. Kɔt am nɔmɔ. Kɔt am. Bɔt yu si aw wi du am tide, no stress. I think it was a fun one, eh? Wi go de bak tumara. April 2021, wi go sɛt ɔp a WhatsApp group in January fɔ wi we no se wi de go. Dɛn wi plan wisɛf rayt. Bikɔs a si se bɔku man dɛn de go, so a dɔn si uman dɛn bak we intrɛstɛd. Wi kin plan wisɛf rayt ɛn wi mek tins apin. A biliv se na wan pɔsin nɔmɔ jɔs nid fɔ host wi. Wi gɛt a det wi ɔl agri upon, ɛn sɔmbɔdi se i de host wi, and that's it. That's it. Eh? That's it. Wi de stat di planin insay January. Dɛn yu, as pɔsin se i de host wi, no nɔmɔ naw se i de ɔn yu. Eh? As yu se i de host wi, i de ɔn yu, dɛn is it. Bikɔs sɔntɛm sɔm man nɔ go wan go na mi yon vilej, yu no, eh? So wi fɛn di sɛnta pɔynt usay udat de host wi de na pɔynt we wi go du am de. Ɛn wi du am layv bak fɔ dɛn wan. Fɔ dɛn wan dɛn we nɔ go de Salon, wi de du am layv bak. Eh? It's gonna be fun though. It's gonna be fun. Na so wi bin rez op so di las tɛm i nɔ apin, bɔt dis trip, a biliv se if na tri ɔ fo pɔsin sɛf wi de du am. Ɛni kayn wi de mit ɔp. Eh? End of January 2021. End of January 2021, wi de sɛt ɔp di WhatsApp grup. Wi de sɛt ɔp di WhatsApp grup. Mi kin host anyway. Mi kin host, bɔt if sɔmbɔdi fil, sɔntɛm sɔmbɔdi go fil se a de fa. If na in town, yu wan mek dɛn host ɔ udat de na bich eria, yu wan host, it's fine. Kin du am de. Bɔt fɔ naw, wi nɔ gɛt ɛni host and we don't want to rush to pick a host. Bikɔs as wi dɔn pik host, no se if da tin de nɔ apin, na aw wi de kam anawns yu nem. Se na yu mek i nɔ apin. Eh? Bɔt wi de luk at da indipɛndɛns tɛm do. Da wik de, da indipɛndɛns tɛm. So, na in wi de luk at. Wi go mek i apin dis tɛm arawnd. Di mistek we wi bin du di las tɛm, wi nɔ go du am egen. Wi go kriet di WhatsApp grup way in advance. Wi plan wisɛf fayn, ɛn wi kik ɔf. Wi rich Salon, wi kin mit ɔp, have a first meeting if na Salon. Dɛn wi si aw wi de du am. Na so a fil o. Bɔt definitely dis tɛm arawnd, a biliv se wi kin mek i wok. Til wi mit egen tumara. No stress. Triple A se tata.